Аҟәа араион Иашҭхәа ақыҭаҿ инхо ауааԥсыра ибзианы ирдыруеит аӡы амамзаара иацу ауадаҩрақәа ртәы. 2017 шықәса рзы Аԥсны асоциал-економикатә аҿиара аҳәаақәа ирҭагӡаны ақыҭа зегьы ӡыла аиқәыршәаразы аусурақәа мҩаԥган, ишьҭаҵан аӡымҩангага ҿыцқәа. Ауааԥсыра рыҩнқәа рҿы ҩаԥхьа аӡы неиртә алшара аԥҵан. Иашҭхәа ақыҭа шоуп ҩ-хәҭакны, аҩадатәи аладатәи ҳәа иааидкыланы араҟа инхоит зықь ҭӡы инареиҳаны. Аӡеизгарҭатә ҭыԥқәа рҿы иқәыргылаз аӡышьҭыгақәа ҩба-хымз раԥхьа ибжьысит, уи иахҟьаны ауааԥсыра ӡыда иаанхеит. Аԥсны аиҳабыра ахадара аԥара алҩааны ишалшоз ала ирласны иаҳзааргеит анасосқәа хԥа, ҩба есымша аус руло, акы запас ҳасабала, уигьы иқәдыргылоит иахьа уаҵәы. Зқьҩык анӡа зқь ҭаацәарак рҟынӡа, нас Ҷанба аганахь 20 ҭаацәара, Бырцха, в основном, нас ҳара ҳқыҭа Иашҭхәа ауп еиҳарак ӡыда инханы иҟаз. Ҭаацәарак ҩбак, нас, аҵыџьқәа змаз, аӡыхьқәа змаз ыҟан, аха иаархәон аӡы фактически машьынала иааганы, ирласны, ишауаз ала ирласны иаҳзааргеит, иҟарҵеит, иахьа ажәлар зегьы-зегьы аӡы рымоуп. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба ифонд аҟынтәи аӡынашьҭыгақәа раахәаразы иазоужьын 4 миллион мааҭк инареиҳаны аԥара. Определённое время заняло то, что эти насосы индивидуально заказывали специально для этой водонасосной станции. По заказу администрации Сухумского района они были изготовлены на одном из предприятий в Российской Федерации. Специально учитывался рельеф данной местности, градус наклона магистральных сетей, с тем, чтобы в последующем не было никаких форс-мажорных ситуаций. Мы рассчитываем, что уже проблемы, которые тут не так давно были, они ушли в прошлое, и сейчас нет никаких технических, как бы, сложностей, что эта система будет работать без сбоев. Иахьазы Каман ақыҭаҿы иҟоу аӡеизгарҭатә ҭыԥ аҿынтә аӡы ржәтә роуеит Баслаҭ ақыҭаҿы инхо ауааԥсырагьы. Ажәакала, цәыббрак инаркны ари ақыҭаҿы аӡы амамзааразы иҟаз ауадаҩра ԥыхуп. Фатима Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.